Sa katakod na Bareta, pirang lugar sa syudad ni Naga, binaha. LGU Naga maut masusog kung ano talaga ang pigigikanan kan mga pagbaha sa mga barangay nganing matauanin maninigong solusyon. Uyan report ni Rosie Nieva. Huli sa magdamlag na pag-uuran, nagimata na sana ang mga residente kan Barangay Calawag, Naga City na halangkaw na ang level kan tubig sa saindang lugar. Maski si Kapitan Corazon Peñaflor, day man hunaon na mangyayari ang mahiwasang pagbaha sa saiyang nasasakupan na lugar, urog na tamayo manin bagyo. Ako po, pag namamati ko po niya ni namumundo ako kasi arog po nang nangyari sa mong barangay. Ningin unexpected man po dahil may man po bagang bagyo na pig-announce. As in, uran pong makusog ang namamati tangon yan. Pero mas malala pa po sa bagyo ang namamati mingon yan. Sa Barangay Triangulo man, tulos na naglibot si Kapitan Alan Beriso nganing maimpormaran ang siyang mga residente na mag-evakuar na huli tapadagos ang paglangkaw kan level kan tubig sa pirang zona kan barangay. Kaya ang residenteng si Lola Yolohia, amay na nag-evakuar sa Triangulo Elementary School kay ibanan ang sa iyang pamilya, makalihis la ugunanin tubig ang sa iyang harong. Grabe si pag-monitor nahiling kasubanggi pa lang nagpuon mga alauna, halos kasi pagtaas kan tubig. Pirmi ma'am, pirmi yan ang tubig igli sa mga, palabaw talaga ang tubig igli. Magdamlag siya na maghapon, grabe ng tubig. Maski ang pirang lugar sa Barangay Concepcion Pequeña ang naglangkaw man ang level kan tubig. Sigon kay Mayor Nelson Legacion, apura sa monitoring sa mga binahang lugar sa syudad, sa ruman sa maot niyang matutukan kung ano ang mga rason sa padagos na pagbaha sa pirang mga lugar. Obheto kan lakdang na ini na mahanapan nin maninigong solusyon ang nasambitan ng problema asin maibitara na ang mga siring na insidente sa mga masurunod pang panahon na liwat na maeksperiensyahan ang makusog na pag-uuran. Gaano kararom si baha and ano si kausa maliban sa makusog na uran dapat madeterminar maaraman bad igwa pang ibang dahilan. Mientras tanto sa Banuaan kan Bulan Sorsogon, huli sa magdamlag na pag-uuran, nadanyaran ang spillway na ini sa Barangay San Ramon. Kaya maski ang paghatod nin tabang sa mga apektadong residente ang padipisilan man, kaya sa paagi kan lubid, digdipig papaagi kan mga otoridad ang relief codes para makaabot sa ibong na parte kan tinampo. Mahigot man ang pigigibong monitoring kan mga otoridad ganing masyerto ang seguridad kan mga residente sa lugar. Kaibanan si Gerald Gandia, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.